Ko e ʻuhinga pē ngaahi tala fakatapu tau pē faʻa fake mei heni. He tau hoko atu mei muʻa ʻetau ngaahi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he polokalama ko eni ki hono mātuʻaki faingataʻa ke fakahaofi kitautolu ko eni kakai lotu mei heli. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau fononga he ngaahi fakahinohino ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e Fuakava Foʻou, ʻoku fakamahino ai kiate kitautolu, ko kitautolu ko eni, ʻa e kakai lotu, ʻa tautolu ko eni ʻoku tau pehē ʻoku tau nofo he lotu, tautefito kiate au. Ko e kakai faingataʻa taha kitautolu ke fakahaofi mei heli. Kapau te tau kamata pē he tangata ko Nikotīmasi, manatuʻi ʻa Nikotīmasi. Manatuʻi ko Nikotīmasi ia ko e tatau ia ʻo e tangata, tau pehē ko e palesiteni ia ʻo e siasi, ko e faiako ia ʻo ʻIsileli. Naʻe haʻu ia kia Sīsū, ʻo talaange kia Sīsū, ʻi Sione vahe 3, pea ko e veesi 2 mo e 3. Fakamatala ange kia Sīsū, ne ʻilo ʻe ia ko e tokotaha ia ʻo e ʻOtua, kuo haʻu mei he ʻOtua, fakamatala ʻene ʻilo kia Sīsū. Pea talaange leva ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, kapau ʻe ʻikai te ke fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga, he ʻikai te ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ko ē ke tau ʻilo ʻe tautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻikai lava ia ke tau ako ʻi siʻatoutai, pe ko e ʻilo he lau folofola, mo e ngaahi meʻa pehē. Kuo pau ke fanauʻi foʻou, ke liukava ʻetau moʻui ʻatautolu, pea te tau toki fakamatala ki he meʻa mahuʻinga ko ia. ʻA e fiemaʻu ko ē ke fanauʻi foʻou ʻetau, ko ē ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻatautolu, ko e tuku pē ngaahi meʻa motuʻa ko ē naʻa tau fai, ka tau fai eni meʻa foʻou, ko e tuku eni ʻetau ʻalu mo ʻetau kai pongipongi, mo e ka tau ʻaukai eni mo fai ngaahi meʻa pehē, ko e tuku eni ʻetau ʻalu taʻe lau Tohi Tapu, tau lau Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e meʻa, ko e liukava e moʻui, ko e tōʻonga moʻui foʻou, ko e tangata, ko e fefine foʻou. Meʻa ia ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau maʻu, he ʻoka ʻikai ia, ʻe ʻikai hū ha taha ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata pē ai, ka kapau te tau hiki atu mei ai, ke manatuʻi e tangata Fālesi ko ē naʻe haʻu fakataha mo e pōpilikane ʻo fai ʻena lotu ko ē ʻi he temipale. Ko e tangata Fālesi, ko e tangata lotu ia. He ʻoku tuʻu e tangata Fālesi ia ʻo ne pehē, ʻa ia ko e talanoa ʻa Luke vahe 18 veesi 10 ki he 14. Tuʻu e Fālesi ia ʻo fakamālō atu, ʻoku ʻikai ke tatau mo e kakai kehe, ʻoku ʻikai ke u fai hala, pe te u feʻauaki, pe ʻoku ʻikai ke u hangē ko e tangata pōpilikane ko eni, tānaki tukuhau ko eni ʻoku tuʻu mai ko ē. Koeʻuhi he ʻoku ou ʻaukai au, pe tuʻo ua he uike, ʻoku ou foaki ʻeku vahe hongofulu. Ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fai ʻe tautolu e kakai lotu, ʻaukai tuʻo ua, ʻaukai Taniela, ʻaukai Hāfua. Tau fai ʻe tautolu, foaki ʻetau vahe hongofulu, ko e fatongia mei ko lahi e kakai lotu ʻoku nau fai e vahe hongofulu. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe tuʻu hake e tangata pōpilikane ia ʻo hiki hono mata ki he ʻEiki ʻo kole fakamolemole ki ai, ʻEiki, ke ke meesi muʻa kiate au, ʻa au ko e angahala. Pea talamai leva ʻe Sīsū, naʻe ʻalu e tangata ia ko ia, ʻa ia naʻe kole fakamolemole ki he ʻEiki. Naʻe ʻalu ia ki hono ʻapi, maʻu ʻe ia fakatonuhia lahi ange he tangata. ʻA ia ko e fakatonuhia ʻa e māʻoniʻoni. Naʻe maʻu ʻe he tangata ko ē naʻe ʻalu ʻo kole fakamolemole. Ko e tangata ko e pōlepole, he tautolu kakai lotu, tau pōlepole maʻu pē kitautolu ʻetau ngaahi meʻa fakalotu. Pōlepole he ʻaukai, pōlepole heʻetau ako Tohi Tapu, naʻe fakamatala mai e finemotuʻa kiate au, ako Tohi Tapu, ʻaho kotoa pē, ʻaukai Taniela, ʻaukai Lute, ʻaukai Hāfua. Ngaahi meʻa ia ʻoku fai ʻe he kakai, hangē tofu pē ko e fai ʻe he Fālesi ko eni. Ka kapau ʻoku ʻikai ke tukulolo ʻetau moʻui ʻatautolu ki he ʻEiki, kapau ke tau fakavaivaiʻi ʻetautolu ʻetau moʻui, ke tau kole ki he ʻEiki he ʻaho kotoa pē, ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu hoʻo kelesi ke liukava ʻeku moʻui, ke liliu au ʻa au angahala, he ʻikai pē ke ʻi ai ha utu ʻe hake ai heʻetau lotu ʻoku fai. ʻIkai ngata ai, ka mou manatuʻi e tangata, kiʻi tangata maʻu koloa ko ē naʻe lele mai kia Sīsū, tulolo kia Sīsū, ʻEiki lelei, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu e moʻui taʻengata? Ko e tangata lotu ia. He pehē ange ʻe Sīsū ki ai, hā e meʻa ʻoku ke ui au ko e lelei? Ne fakamatala ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, kapau ʻoku ke ui au ko e lelei, tonu ke ke mātuʻaki falala kiate au. ʻIlo ʻe Sīsū ko ʻene ui fakangalingali pē ia ʻa Sīsū ko e lelei. Pea pehē ange leva ʻe Sīsū, ke ʻilo pē ngaahi fekau. ʻOua ʻe feʻauaki, ʻoua ʻe tā, ʻoua ʻe fakapō, ʻoua ʻe kaihaʻa, ʻoua ʻe loi, fakamaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo e faʻē. Talaange ʻe he kiʻi tangata, ngaahi meʻa kotoa ko eni kuo talu ʻeku kei siʻi mo hono tauhi. Sio ki he tangata eni, naʻe talu ʻene tupu, tupu lotu pē. Tupu hake pē he potungāue talavou, pehē atu pē ki siʻatoutai, pehē mai pē ʻo faifekau. Sio ki he kiʻi tama. Ka haʻu kia Sīsū ʻoku ʻikai ke ne maʻu e ʻilo pau ko e moʻui taʻengata. He ʻoku ʻikai ke maʻu ʻilo pau e moʻui taʻengata heʻete tauhi kotoa e lao. Naʻe aʻusia mo ia ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Pea talamai ʻe Paula ʻi Filipai vahe 3, ne tauhi ko e lao, naʻe haohaoa ai. Ka naʻe ʻikai lava ai ke ne ʻilo pau ai ʻene maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku tatau mo e kiʻi tangata ko ē, sio ki he meʻa naʻe hoko. Haʻu ʻo talaange ʻe Sīsū, ko e meʻa pē taha ʻoku toe, ʻalu ʻo fakatau atu ho koloa, foaki hono paʻanga ki he masiva, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa naʻe fekau ke ʻalu ʻo foaki ʻene koloa, fakatau ʻo foaki ʻene koloa, kae haʻu ʻo muimui. Ka mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe ʻalu e kiʻi tangata ʻoku ʻikai ke fie ʻalu, ʻikai ke fie fakaongo. ʻA ia ko e taimi lahi, ko kitautolu e kakai lotu, ʻoku ʻikai ke tau fie fanongo tautolu ki he leʻo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau femoʻuekina kitautolu he ʻaukai, femoʻuekina kitautolu he ako Tohi Tapu, mo e lotu hūfia, mo e hā fua e ngaahi meʻa, ko e ngaahi meʻa lelei pē. Ka ʻoku teʻeki ke tau tukulolo ʻetau moʻui ʻatautolu ia ke tau fanongo ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki pea tau tui ki ai maʻu pē, maʻu pē. Koeʻuhi he ʻoku lelei e meʻa ʻoku talamai. Ko hono fakatātā totonu pē eni, ʻoku kiʻi meʻa pē ua ʻoku ou faʻa lea ki ai he ʻoku ʻi ai e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa, ko e meʻa ko eni, tau pehē, ʻoku fekau he Tohi Tapu ke ʻoua ʻe malanga pea fekau e kakai fefine. Pea fekau he Tohi Tapu ʻi he 1 Kolinitō vahe 11, ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Kae kehe ko e toe ko e ngaahi meʻa ʻEiki ia. Kae fēfē meʻa ko e meheka, mānumanu, ngaahi meʻa pehē heʻetau moʻui, ʻoku totonu ke liukava ʻetau moʻui. Sio ki he tangata ko eni. Naʻe haʻu ia kia Sīsū ko e fiemaʻu moʻui tangata ka ʻoku ʻikai ke fie fanongo ia ki he lea ʻa Sīsū. Ko e kakai tokolahi tautolu he ʻaho ni ʻoku pehē. Tau fie ō mai tautolu kia Sīsū, tau fiemaʻu tautolu moʻui taʻengata, ka ʻoku ʻikai ke tau fie fakaongo tautolu ki he lea ʻa Sīsū. Ko e kakai ʻoku ō mai pē mo e feʻauaki, ō mai pē mo e mānumanu, ō mai pē mo e loto kovi, mo e meheka, mo e fetuʻusi. Fakatokanga maʻu pē tautolu ia he ʻikai lava ia ke tau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, hangē pē ko e kiʻi tangata ko ē. Kuo pau ke tau fakaongo kitautolu ki he leʻo ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ia ʻoku ne fakahinohino kitautolu he meʻa ke tau haʻu muimui ki ai. Fakaongo ki hono leʻo, koeʻuhi ka tau hū ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻi ai pē mo e fekau ʻa Paula, manatuʻi e fekau ʻa Paula ʻoku fai ko ē 1 Kolinitō vahe 5 veesi 9 ki he 11, ki he faʻahinga kau Kalisitiane ko ē ʻoku ui kinautolu ko e kau Kalisitiane, ka ko e kau Kalisitiane ia ʻoku nau fakasōtoma, feʻauaki, mānumanu, ko e kakai moʻui fakapelepele, tauhi ʻaitoli. Manatuʻi ko e tauhi ʻaitoli tau fie kotoa pē ai. Koeʻuhi he tau ʻotua ʻaki ʻe tautolu e meʻa ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia. Pe ko ʻete paʻanga, pe ko hoto mali, pe ko ʻete kiʻi fānau, pe ko ʻete ako, pe ko ʻete kiʻi ngāue. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē, ʻoku mahino ko hoto ʻotua ia, ka toʻo e meʻa ko ē meia kita, mole ʻete moʻui, mole ʻete ʻamanaki. ʻA ia, sio ko e ngaahi meʻa pehē, ko e kakai ʻoku nau lau nautolu ko e Kalisitiane ka ʻoku nau kei fai e ngaahi ʻulungaanga ko ē, talamai ʻe Paula, ʻoua te mou fakakautaha mo kinautolu, ʻoua te mou kai mo kinautolu, he ʻikai hū e faʻahinga ko ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e kakai lotu pē, ka ʻoku nau lotu pē mo e fai kovi. Lau ki ai ʻa ʻAisea vahe 1, ko e faʻahinga kakai ʻoku fakatuʻasino pē ʻenau lotu. Talamai ʻe he ʻOtua, ʻikai te u tali ʻa hoʻomou lotu. Hoʻomou ʻunuʻunu mai mo e ʻaukai, mo e kātoanga fakalotu, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, he ʻikai te u tali ʻe au. Ko hono hoko, ʻoku fakamahino ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 15 veesi 6 ki he 9, ʻa e faʻahinga lotu ko eni ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni ko e tauhi pē ia e tukufakaholo ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ke tau muimui tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē, pe ko e lotu kia Malia, pe ko e tui ʻi he pule Katolio, pe ko e hā e ngaahi meʻa, tau tauhi pē tautolu, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakatātā ki he ngaahi meʻa ko eni, ngaahi tukufakaholo pē ʻa e tangata. ʻA ia ko e ʻaho ni, fakahū mai ʻe tautolu e ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata, ʻoku kau ai hono fakaʻatā e kona ʻa e kau faifekau mo e kakai ʻo e siasi, fakahū mai eni ko e tukufakaholo ʻa e siasi, ʻatā e fakasōtoma, fakahū mai eni ngaahi tukufakaholo ʻa e siasi, ʻoku ngofua e malanga mo e faifekau, ko e ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē ʻoku tau tauhi ai kitautolu, ka tau liʻaki ʻe tautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kau ai pē mo e ʻaukai, ngaahi ʻaukai ko eni ʻoku fai mo e ako Tohi Tapu, fai ʻaho ki he ʻaho. Ngaahi meʻa lelei ka kapau te ke piki koe ki ai ka ʻikai te ke fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, ko e hā hono ʻaonga? Kapau ke piki ki ai ka ʻikai ke ke fie tukulolo koe ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, folofola mai ʻOtua ʻi heʻene folofola, ʻe ke fai ki ai, ʻikai te ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, ko e faʻahinga kakai ko eni ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko ʻenau tauhi ko ē e ngaahi tukufakaholo fakaetangata, ʻoku nau lotu kiate au ʻaki honau loungutu, ko e loto mamaʻo. ʻA ia, ko e fuʻu kakai lotu pē eni. Nau tauhi e ngaahi tukufakaholo fakaetangata ko eni, kae ʻikai hū ha taha ia ʻo kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Manatuʻi e folofola ʻa Sīsū, ko e meʻa eni fakaloloma taha, folofola ʻa Sīsū, ko Luke vahe 13 eni veesi 24 ki he 28, mou hū ʻi he matapā fāsiʻi, koeʻuhi he tokolahi e kakai te nau feinga ke hū ka ʻikai lava. Ko e taimi ko ē ʻe tuʻu mai ai e ʻeiki ʻo e ʻapi ʻo tāpuni e matapā, pea kamata ke mou tuʻu ʻo tuki mei tuʻa, mou pehē, ʻEiki, fakaava kiate kimautolu, pea talamai ʻe he ʻEiki, ʻikai te u ʻilo au kimoutolu pe ko hoʻomou haʻu mei fē. Pea te mou pehē mai, naʻa mau kai mo inu ʻi ho ʻao. Naʻa ke faiakoʻi kimautolu homau ngaahi hala. ʻA ia, hangē pē ko e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Naʻa mau tauhi e sākalamēniti, naʻa mau ako Tohi Tapu he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Pehē leva e ʻEiki, mou mavahe meiate au kimoutolu e kau ngāue kovi. Pea te nau toki hū ki he feituʻu ʻo e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo eni. Fakaʻuluaki vahe 13 veesi 24 ki he 25. Mou sio he faingataʻa ko e kakai naʻa nau fanongo he ako Tohi Tapu ko ē, nau sākalamēniti mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. ʻIkai ke tukulolo ʻenau moʻui, naʻe ʻikai ke nau, ke liliu ʻenau moʻui. Ke nau fai e ngaahi ngāue ko ē, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakahinohino kitautolu ʻe he ʻEiki ke tau fai. Heʻikai ke hū ʻa taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Te tau totolo tuki atu ʻi tuʻa taha. Naʻa mau ako Tohi Tapu, naʻa mau fanongo he ako Tohi Tapu, naʻa mo ʻeku fai atu ko eni he ako Tohi Tapu ko ē. Pau ke fakapapauʻi ʻeku moʻui tukulolo ki he folofola ko eni ʻoku ou lea ʻaki. Ka ʻoku ʻikai, ʻikai te u hū au ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua tatau pē pea mo koe. Pea ngata ai, ʻoku manatuʻi e folofola ʻa Sīsū ko ē, Mātiu vahe 7, veesi 21 ki he 23, ʻe fuʻu kakai te nau tuʻu mai he ʻaho ko eni, talanoa ki he ʻaho fakamaau. Nau pehē, ʻEi, ʻEi. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko kinautolu ko ē ʻoku pehē, ʻEi, ʻEi, te nau hū ki he puleʻanga, ka ko kinautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻeku Tamai, ʻa ia ʻoku ʻi hēvani. He ko e ʻaho ko ia ʻe fuʻu kakai te nau pehē mai, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai naʻa mau fai palōfisai ho huafa, naʻa mau kapusi tēvolo, naʻa mau fai e ngaahi meʻa lalahi ho huafa. Pea te u toki tali kiate kinautolu, ʻikai te u ʻilo kimoutolu, mou mavahe meiate au kimoutolu ko e kau maumau lao. Kāinga, naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ke fakataʻeʻaongaʻi e lao. Folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaonga kiate kitautolu, ko e folofola kotoa, potu folofola kotoa, ko e palopalema he ʻaho ni. Tau hanga ʻe tautolu ʻo mimio e folofola ke feʻunga pē mo ʻetau ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou fakatalanoa ki ai. Tuku kehe ange e ngaahi meʻa ko ē fai kovi mo e ngaahi meʻa, ka ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa naʻa ku fakasōtoma, meʻa ʻe fā naʻa ku talanoa ki ai he polokalama mo e fakasōtoma, ko e malanga ʻa e kakai fefine, ko e ʻai ufiufi e ʻulu e kau fefine mo e faʻa konā. Tau hanga ʻe tautolu ʻo mimio ke feʻunga mo ʻetau, pea ʻikai pau, tau hanga ʻe tautolu ʻo toʻo pē e ngaahi potu folofola pē ʻoku tau saiʻia ai. ʻOku ʻikai ke tau saiʻia tautolu ia ki he ngaahi potu folofola, ngaahi meʻa ko eni ʻoku lea hangatonu mai ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fai. ʻOku ʻikai ke tau saiʻia tautolu e fanongo ki ai. ʻA ia, pehē leva ʻe he ʻEiki, mou mavahe mei ai, ʻikai ke u ʻilo kimoutolu ʻa e kau maumau lao. ʻOku ou fakaʻamu pē kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakapapauʻi ʻetau moʻui, tau tukulolo ki he potu folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e potu folofola pē ʻoku ou saiʻia ai, faifekau ʻoku ne akoʻi kimoutolu. Potu folofola kotoa, meʻa ʻoku mahuʻinga ke ke lau ʻe koe e Tohi Tapu, te ke nofo koe ʻaho kotoa pē ki he kiʻi tohi fakafeangai, pe ko e tohi naʻa, pe ko e kiʻi ako Tohi Tapu ʻoku fai online, pe ko e hā. ʻOua te ke fakafalala heʻemau fanga kiʻi fakaʻuhinga fakaetangata. Lau ʻe koe vahe ʻe fā he ʻaho kotoa pē ke ʻosi Tohi Tapu hoʻo lau. Pea ke lau he taʻu kotoa pē, koeʻuhi ke ke ʻilo e ngaahi meʻa pea ke kole ki he ʻEiki. Fakavaivaiʻi hoʻo moʻui. Koeʻuhi ko e tui ko e palopalema lahi ʻo kitautolu kakai lotu ko e taʻeʻilo e ʻOtua. Taʻeʻilo ki he ʻOtua ko eni fakafalala hoʻomou moʻui moutolu ʻiate kimautolu kau faifekau. Ka ko au, ʻoku ou lau e Tohi Tapu ke ʻosi tuʻo ua he taʻu. Koeʻuhi ko ʻeku fakaʻamu ko ē ke u ʻilo ki he ʻOtua ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. ʻOku ou fakaʻamu au ke pehē mo koe ʻi hoʻo moʻui. ʻIkai ngata ai, mou fanongo ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū ʻia Luke vahe 11, naʻe pehē ange e fefine ki he vahe 11 veesi 27 mo e 28. Monūʻia ka ko e manava, pea mo e fatafata naʻe tauhi ai koe, naʻe ʻohake ai koe, pea pehē ange ʻe Sīsū. Monūʻia ka ko e tokotaha fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea tauhi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou faʻa lea ki ai he ʻaho ni. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē ʻoku tau meʻa, ʻoku ou tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Fēfē ngaahi tefitoʻi meʻa ko eni ʻoku ou faʻa lea ki ai, ʻa e konā. Fēfē ʻai e ufiufi e ʻulu e kau fefine, fēfē malanga ʻa e kakai fefine mo ʻenau faifekau, fēfē fakasōtoma. Ngaahi meʻa ʻe fā ko ia, ʻoku ʻikai ko ia pē. Manatuʻi ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki ai, he ko e ngaahi meʻa sivi ia he ʻaho ni ʻetau talangofua ki he ʻOtua. Ka ʻo kapau ʻoku lava e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku mahuʻinga ke liukava kotoa e moʻui. He lava pē ʻa e taha ia, ʻai ufiufi hono ʻulu, ʻikai ke malanga ia, ʻikai ke konā ia, pea ʻikai ke tui ia ke fakasōtoma. Ka ʻoku ʻikai pē ke liukava ʻene moʻui, ʻoku ʻikai ke fakaongo ia ki he leʻo kotoa kotoa ʻa e ʻOtua. Ke toʻo e motuʻa tangata, kae ʻai e tangata foʻou ko ē, kuo fakafoʻou ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu, kau lotu. Ko e talamai ko e meʻa ʻoku tau ako ko ē Kalaisi, ʻEfesō vahe 4, ko ʻetau ako ko ē Kalaisi, ke huʻihuʻi e tangata motuʻa, ʻa e loi, ʻa e lea kovi, ʻa e lauʻikovi, ʻa e mānumanu, ʻa e siokita. Huʻihuʻi e tangata motuʻa, kae ʻai e tangata foʻou ʻoku ako he māʻoniʻoni mo e haohaoa ʻa e ʻOtua. Ke tau hoko ki he ʻOtua, he ko ia Ne fakahinohino kitautolu kāinga, ko e meʻa mahuʻinga e liukava e moʻui. Ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. He ʻoku ʻikai liukava e moʻui, te ke fai kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakamatala ki ai. ʻOku ʻikai ke liliu hoʻo moʻui ʻaʻau. ʻIkai te ke tukulolo koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke liukava hoʻo moʻui ʻaho kotoa pē, ke ʻai ke mate hoʻo ngaahi angahala he ʻaho kotoa pē. ʻE ʻikai te tau hū tautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻEiki, tokoni mai ke fakahū ʻemau moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.